Oh, terlibat sendiri dan coba tengok ada sendiri bagaimana perjuangan kami. Ya, Allah. Masuk akhirnya. Ikan ini kami waktu menuju untuk melangsai menunaikan ke Kuraya, tujuan untuk Kuraya untuk merapat di kapal semen Andalas. Pak tengok itu ombaknya besar-besar, tapi kami tetap melangkah untuk hati-hati. Ya itulah kawan, coba tengok sendiri kawan. Mana kamera kap apa itu? Coba tengok kawan-kawan, makannya banyak besar kawan, banyak besar kawan. Tapi kami harus semua hati-hati, juga waspada. Ini angin kencang, gelombang besar. Ini tekongnya, macam mana tekong keadaannya? Berangin, ombaknya agak besar ya. Iya. Banyak besar sekali ya. Oh, ini tujuannya mau ke mana Pak? Mau isi air ke kapal. Oh isi air, oh mau langsir isi air ke kapal ya. Iya. Ini saya sudah ditelepon nakoda kapal nih, saya angkat dulu ya. Ya. Medan nih ring, nah, udah nyampe bos.
tidak ngomong karena saya ini mau tunjukkan sendiri dan coba